Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1 Topaic 8 Cúrsaí Oibre Level A1 Topic 8 Work Matters. Rannóg 4, Ionad Oibre, ag díriú ar bheith ag labhairt. Section 4, The Workplace, focusing on speaking. Agus le múineadh, ag fiafraí de dhuine cén áit a bhfuil sé ag obair agus an cheist sin a fhreagairt. Asking someone where they work and answering that question. Ionad oibre, workplace. Ionad oibre. Repeat it after me. Ionad oibre. Ionad oibre. Sin teach. Sin teach. Teach, a house. Sin, that's a house. Sin teach. Abair é, say it. Teach. Teach. Sin teach. Sin oifig, an office. Oifig. Repeat it after me. Oifig. Sin oifig. Sin oifig. Sin stáisiún na nGardaí. Sin stáisiún na nGardaí. Stáisiún, station, Gardaí, the guards, or the policemen in Ireland, Gardaí. Sin stáisiún na nGardaí. Sin stáisiún na nGardaí. One more time. Sin stáisiún na nGardaí. Sin garáiste, a garage. Sin garáiste. Sin garáiste. Sin ospidéal, a hospital. Sin ospidéal. Sin ospidéal. Sin scoil, a school. Sin scoil. Sin scoil. A farm. Sin feirm. Sin feirm. Sin feirm. A hotel. Sin óstán. Óstán. Sin óstán. Sin óstán. A factory. Sin monarcha. Sin monarcha. Sin monarcha. A shop. Sin siopa. Sin siopa. Sin siopa. A building site. Sin láthair tógála. Sin láthair tógála. Sin láthair tógála. A pub. Sin teach tábhairne. Sin teach tábhairne. Or you will also hear teach tábhairne. Teach tábhairne. So teach tábhairne or teach tábhairne. A boat. Sin bád. Sin bád. Sin bád. I'll have you repeat them after me one more time and then I'll pause and you can read through them by yourself. Scoil, Oifig, Ospidéal, Óstán, Garáiste, Siopa, Láthair tógála. Teach tábhairne. Bád. Feirm. Teach. Monarcha. Stáisiún na nGardaí. I'll have you read through them by yourself now. Céard é seo? What is it? So I'll show you a picture and ask you céard é seo and I want you to see if you can remember. Sin teach, sin bád, and so on. Céard é seo? Sin teach. Céard é seo? Sin oifig. Céard é seo? Sin stáisiún na nGardaí. Céard é seo? Sin garáiste. Céard é seo? Sin ospidéal. Céard é seo? Sin scoil. Céard é seo? Sin feirm. Céard é seo? Sin óstán. Céard é seo? Sin monarcha. Céard é seo? Sin siopa. Céard é seo? Sin láthair tógála. Céard é seo? Sin teach tábhairne. Céard é seo? Sin bád. Fíor nó bréagach, True or false? Nochtfaidh mé na híomhánna ceann ar cheann. I will show the pictures one by one. Déarfaidh mé ráiteas faoi gach íomhá, mar shampla, I'll make a statement about each picture, for example, Sin teach. Éist go géar liom, mar déarfaidh mé abairtí a bheidh fíor agus bréagach. Listen carefully to me, because I will say statements that are both true and false. Beidh ort mé a cheartú nuair is cuí. You will need to correct me when appropriate. Mar shampla, bréagach, sin monarcha. Sin teach tábhairne. Bréagach, sin oifig. Sin garáiste. Fíor. Sin scoil. Bréagach, sin teach. Sin stáisiún na nGardaí. Is fíor é sin, that's true. Sin garáiste. Bréagach, sin ospidéal. Sin óstán. Bréagach, sin scoil. Sin feirm. Is fíor é sin. Sin garáiste. Bréagach, sin monarcha. Sin siopa. Is fíor é sin. Sin scoil. Bréagach, sin óstán. Sin teach tábhairne. Bréagach, sin láthair tógála. Sin bád. Is fíor é sin. Sin feirm. Bréagach. Sin teach tábhairne. Beidh an bhileog ionad oibre uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout, the workplace for this activity. The link to the handouts is in the description box below. Ionad oibre, workplace. Ag obair i mbeirteanna A agus B, working in pairs, A and B. So if you have a study buddy or a partner, you can do this activity together. Beidh cóip den bhileog ionad oibre ag gach beirt. Each pair will have a copy of the handout Ionad Oibre. Cuirfidh duine A an chéad cheist faoi na hionaid oibre atá ar an mbileog agus duine B an dara ceist agus ar aghaidh mar sin go dtí go mbeidh cleachtadh déanta agaibh ar an bhfoclóir ar fad a mbaineann leis an mbileog. So, person A asks person B a question about a picture on the handout and then the second person asks the first person and continue on till you've practiced all of the different workplaces. If you're not working with a partner, practice naming each one orally by yourself. Mar shampla, for example, Céard é seo or cad é seo. You can use either céard or cad. Sin teach. Cad é seo? Sin monarcha. Cad é seo? And so on until you have completed all of the different workplaces. Nuair a bheidh sé sin déanta agaibh nó agat, scríobh an t-ionad oibre cuí leis an bpictiúr cuí. When you have that finished, write the name of the workplace beside each picture. Scríobh an focal ceart leis an bpictiúr ceart thíos. Write the correct word beside the correct picture below. Agus seo iad na freagraí, teach, oifig, stáisiún na nGardaí, garáiste, ospidéal, scoil, feirm, óstán, monarcha, siopa, láthair tógála, teach tábhairne, bád. And one last time to go through and check your spellings and read these aloud as they pop up on the screen. Ionad oibre, ceisteanna. So workplace questions. How to ask somebody where do they work. Cén áit a bhfuil tú ag obair? Cén áit a bhfuil tú ag obair? I'll have you repeat it after me. Cén áit a bhfuil tú ag obair? Cén áit a bhfuil tú ag obair? Cén áit a bhfuil tú ag obair? And to answer that question, you can say, Tá mé ag obair i siopa. Tá mé ag obair i monarcha. Tá mé ag obair in oifig. And again, i is going to put an urú on a word that follows it, that is, can take an urú, and we use in before a vowel. So, cén áit a bhfuil tú ag obair? Tá mé ag obair i siopa. Tá mé ag obair i monarcha. Tá mé ag obair in oifig. Cuimhnigh ar fhoghlaim tú i dTopaic 7 buanna agus scileanna maidir le i, in, sa and san. So remember what you learned in topic 7, talents and skills about i and in and sa and san. I Sasana, i gCeanada. Words that are countries that do not take the article before them. In Éirinn, in front of a vowel. Sa Fhrainc, san Iodáil. Words or countries that have the article an in their name take sa and san in front of a vowel. And we'll apply those same rules to workplaces. Tá tú chun na rialacha céanna a chur i bhfeidhm leis na hionaid oibre. So you're going to implement the same rules for workplaces. Úsáidtear ar le roinnt láithreacha oibre. So we also use ar for some workplaces. Mar shampla, ar bhád, ar fheirm, on a boat or on a farm. Ar bhád, ar fheirm. And you'll notice there's a séimhiú there. Beidh an bhileog poist uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout jobs for this particular activity. So we'll apply those same rules when asking where people work. Cá bhfuil Paul ag obair? Where is Paul working? Cá bhfuil Paul ag obair? Tá Paul ag obair i siopa. Tá Paul ag obair i siopa. Cá bhfuil David ag obair? Cá bhfuil David ag obair? Tá David ag obair in ospidéal. Tá David ag obair in ospidéal. Poist. And this activity, once again, can be done as a singleton on your own or if you have a study buddy with a partner. These are the directions for doing it with a partner. Ag obair i mbeirteanna A agus B, working in pairs, A and B. Cuirfidh duine A an chéad cheist faoi ionad oibre na ndaoine a luaitear ar an mbileog. So person A will ask the first person question about the person that's shown in the handout. Agus duine B an dara cheist, agus ar aghaidh mar sin go dtí go mbeidh cleachtadh déanta agaibh ar an bhfoclóir ar fad a bhaineann leis an mbileog. And person B the second question, and so on until they've practiced all the vocabulary on the handout. Again, if you're doing this on your own, you can just go through and answer, ask the questions and answer the question yourself. Mar shampla, Cá bhfuil David ag obair? Tá David ag obair in ospidéal. Cá bhfuil Peter ag obair? And so on. See if you can answer these questions. Cá bhfuil Maria ag obair? Tá Maria ag obair i gcarr. Cá bhfuil Breandán ag obair? Tá Breandán ag obair ar fheirm. Cá bhfuil Gary ag obair? Tá Gary ag obair i ngaráiste. Cá bhfuil Peter ag obair? Tá Peter ag obair ar láthair tógála. Cá bhfuil Aoife ag obair? Tá Aoife ag obair sa teach. Cá bhfuil Éamonn ag obair? Tá Éamonn ag obair sa scoil. Cá bhfuil Íde ag obair? Tá Íde ag obair in oifig. Cá bhfuil Cian ag obair? Tá Cian ag obair ar bhád. Cá bhfuil Olaf ag obair? Tá Olaf ag obair i mbialann. Cá bhfuil Orla ag obair? Tá Orla ag obair in ospidéal. Cá bhfuil Cillian ag obair? Tá Cillian ag obair i stáisiún na nGardaí. Agus sin deireadh le Rannóg 4, Ionad Oibre, and that's the end of section 4, The Workplace, ag fiafraí de dhuine cén áit a bhfuil sé ag obair agus an cheist sin a fhreagairt, asking someone where they work and answering that question. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.